إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, тахана вай билгалдоккхур ду вайн тӀейогӀуш йолуш йолу еза хенах лаьцна дерг. И хӀун хан ю аьлча, الأيام العشر من ذي الحجة، موسم من مواسم الطاعات. Еза хан ю иза, Зилхьиджа беттан 10 де. Зилхьиджа бутт вай бетта ислам календарехь тӀаьхьара 12-гӀа бутт бу. Зилхьиджа бетта хьалхара 10 де уггаре хенашлахь шар чохь еза хан лерина ю АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Лекхий сийлахь волчу АллахӀа цу денош чохь Ӏибадат совдаккхар, цу чохь, оцу денош чохь сагӀа далар совдаккхар, массо а дика хила долуш долу хӀума, и совдаккхар вайна билгалдаьккхина ду. Цундела فيها يتنافس المتنافسون. Массо а дикачу хӀумане сатуьйсуш болу нах, Делан дикане кхача лууш болу нах цу деношкахь хьалхабовла гӀоьрту уьш, вовшийн къовсабала гӀоьрту уьш, ويتسابق إليها المتسابقون. Хьекъал долуш волу стаг, и санна йолуш йолу хан тӀееача, шен хан эрна дӀа ца Ӏо цо. ХӀунда аьлча цунна хаьа, цу чохь йолуш йолу ял хаьа цунна. ХӀунда Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деношлахь уггар деза денош цхьа де ма дац, денош юккъехь цхьа де ма дац, шена чохь Ӏамал йийр йолуш АллахӀ лайно, хӀокху 10 ден чохь йина йолу Ӏамал санна еза Ӏамал йолуш де ма дац, аьлла цо. АллахӀана чӀогӀа дукха еза оцу 10 ден чохь йина йолу Ӏамал, аьлла, Пайхамар шен хьадисехь дукха къегина билгалдина вайна. ТӀаккха асхьабаш: يا رسول الله، قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Делан некъа тӀехь хьоьгуш долу къа а дац цул деза, аьлла хаьттича, قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Бакъду, Делан некъа тӀехь араваьлла волу стаг шен бахамций, шен дегӀаций юха ца воьрзуш, шен хӀусаме и воцург. Амма кхидӀа йолуш йолу ша мел йолу Ӏамал, оцу 10 ден чохь еш йолчу Ӏамалца юьстича, терза хӀоттийча, цу 10 ден чохь еш йолу Ӏамал Элчано еза юй хаийтина вайна оцу хьадисехь. Кхин хӀумма а ца хилча, АллахӀ субхьанаху ва таӀала биъна хила болуш болу дуй тоьар бу: والفجر وليال عشر. Ша дуй ма буу боккъала а оцу 10 денах. ليال عشر аьллехь цигахь, хьехош ерг 10 буьйса елахь, хӀетте а Ӏелам наха билгалдинарг тафсирехь, цунах лууш дерг 10 де, Зилхьиджа беттан 10 денца дуй биъна АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела, лераме бусалба нах, и 10 буьйса, и 10 де вайн тӀекхочуш ду-кх хӀинца. Баккъала хьекъал долуш волу стаг Ӏийр ма вац оцу 10 ден чохь паргӀатваьлла. ПаргӀатваьлла, кхидолуш долу денош чохь санна, шена ма-луъу лелар вац иза. Хьекъал долуш волу бусалба стаг хӀун дийр ду аьлча цу 10 ден чохь? Шен Далла муьтӀахь хиларехь соввер ву иза. Кхин хӀун ду вайна хаа дезаш оцу 10 денах лаьцна? И 10 де АллахӀ Дала Къуръан чу тӀаьххьара аят доссийна 10 де ду Ӏарафат денахь: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا», аьлла аят. Ва нах, тахана шу дин реза хили ша. Тахана хӀара дин ша пайхамаре ма доссадарра, аша леладахь, боккъала а, ша реза ма хилла шуна, шен ниӀмат, шен дика болх чекхбаьлла шуна дина агӀор. ХӀокхунна тӀетоха дац шуна, хӀокхунна тӀе дӀадаккха дац шуна. ХӀара ду шуна бакъдолу дин аьлла, ислам дин АллахӀ Дала дуьззина долуш, дузуш, кхочушдина долуш долу 10 де ду шуна иза. Иштта де ду шуна иза, лераме бусалба нах, цу дийнахь хьаьж деш болу нах Ӏарафат олуш болчу гу тӀе хьала а бовлий. Оцу Ӏарафат олуш болчу гу тӀехь, оцу дуьненан еа маьӀӀера хьа а богӀий бусалба нах, шайн вежаралла гучудоккхуш, «إنما المؤمنون إخوة» бохуш долу дош Дала Къуръан чохь, муъмин нах цхьа вежарий бу-кх бохуш долу хӀума, цхьабосса тӀедоьгӀна духар долуш, вехаш верг, гӀийла верг, хьолада верг, иштта урхаллехь верг, жаӀу верг, бежаӀу верг, ша верг цхьабосса дӀахӀуттуш, цхьана метте хьа а богӀий, Ӏарафатехь нах дӀахӀуьттуш де ду, оцу 10 ден чохь ду иза, иссолгӀа де ду иза оцу Зилхьиджа беттан. Цундела, лераме бусалба нах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Ӏарафат дийнахь санна, АллахӀ Дала жоьжахатех шен лайш вортош хьалха юьтуш де ма дац цхьа а де а деношлахь, аьлла цо. АллахӀа и вортош жоьжахатех хьалха ма юьту цу дийнахь. Малайкашка дозалла ма до цо, хьовсал шен лайш хьабаьхкина. Муха баьхкина уьш? Хьацарх буьзна болуш, ченах буьзна болуш, дуьненан еа маьӀӀера, шайн харжаш еш, цхьабосса хьабаьхкина шен лайшка хьовсийша. Боккъала шу тешна долуш тахана геч ма ди ша царна, олуш долу де. Жоьжахатех дуккха а вортанаш АллахӀ Дала хьалха юьтуш долуш долу де, шена чохь долуш 10 де ду шуна иза, лераме бусалба нах, вайна тӀедогӀуш дерг. И тайпа 10 де чекхдолуьйтур ма дац хьекъал долуш волу стаг, цу чохь еш йолу дика Ӏамалш хӀун ю хиъний бен, оцу дикачу Ӏамалшкахь сов волуш бен. Уггар хьалха, лераме бусалба нах, оцу 10 ден чохь еш йолуш йолчу дикачу Ӏамалех уггар дика Ӏамал ал-хьаджу, Делан цӀене вахар ду шуна. Хьаьж дар ду шуна, зиярат Байтиллахил Хьарам, Дала хьарамийна йолу меттиг, Делан хӀусам, эцу метте вахар шен аьтту берг. Фард ду иза. Стаг бусулба хилар, вуьззина стагах бусулба веш долу пхоьалгӀа рукн ю и ислам дин, шен аьтту берг. «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا», боху Дала Къуръан чохь. Нахана важиб дина тӀедиллина ша, фард дина, оцу хьаьжцӀа вахар, ваха ван ницкъ кхочуш и валахь. Цундела, лераме бусулба нах, уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг оцу 10 ден чохь уггар еза Ӏамал Делан хӀусаме вахар ду шуна. Иштта ша цкъа динехь хьаьж, фард хьаьж, шен бусулба веш долу хьаьж дӀадаьллехь, цул тӀаьхьа шен аьтту балахь, юха оцу 10 ден чохь еза хила йолуш йолчу, уггар еза хила йолуш йолчу Ӏамалех Ӏамал хьаьж дар ю шуна. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг тоьар ду кхин хӀумма а ца хилча: «والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة». Дала къобалдина долу хьаьж, Пайхамар ма-дарра, дан ма-деззара, шен бехкамашца, шен суннаташца, шен важибаташца, шен арканашца, дан ма-деззара, Дела реза воцуш долу хӀума шегара ца долуьйтуш дина долу хьаьж, оцу хьаьжан бекхам бац шуна ялсамане йоцург, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тоьар ду Пайхамар аьлла долу дош: «تابعوا بين الحج والعمرة». Ва нах, хьаьж-Ӏумрат тӀет-тӀет дӀахьовсалуш, делушний, оцу хьаьжо-Ӏумрато шух даьлларг дӀадоккху шуна. Шух даьлла долуш долу къиношха шу цӀандо шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела уггаре сийлахь йолуш йолу Ӏамал оцу 10 ден чохь, бусулба наха ятамехь йолуш йолу Ӏамал, иза Делан цӀене вахар ду шуна. ومن الأعمال الصالحة, иштта оцу 10 ден чохь еш йолу дикачу Ӏамалех Ӏамал ю шуна, الصوم, марха кхабар. ХӀунда аьлча марха кхабар уггар сийлахь Ӏамал юй, элчано кхечу хьадисашкахь хаийтина вайна. АллахӀ Дала олу, АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى, аьлла пайхамар, марха шен ду шуна, ша бекхам бийр болуш бу шуна цунна, шен дуьхьал, цунна къаьсттина шен бекхам хир болуш бу марха кхаьбчунна, аьлла пайхамар хьадисаш тӀе а доьгӀна, уггар еза Ӏамал цул тӀаьхьа оцу 10 ден чохь ян там болуш йолу бусалба стаг, хьекъал долуш волчо, ницкъ ма кхоччу шен могушаллица, шена тарлуш далахь, ша некъаца вацахь, марха кхабар. Иссе де, 10-гӀачу денахь, Ӏийд дечу денахь а ца кхобу цо и марха. Я мел лахаре Ӏарафат денахь марха кхабар, иссалгӀа де ду иза. Оцу Зилхьиджа бетта, тахана вай чоьташца дуьстича, хила тарлуш дерг 23-гӀа август. 23-гӀа август хьалхара хила тарлуш ду цуьнан. Хьалхара де. Цундела, лераме бусалба нах, хьекъал долуш волу стаг, бусалба волуш волу стаг, шен кийрахь Делах кхоьруш дог долуш волу стаг массо а вонах юхавер ву, тоба дийр ду, шегахь долуш долчу къиношха, дикачу Ӏамалшкахь соввер ву. Кхин хӀун ю цу дийношка, цу деношлахь дика Ӏамал? ومن الأعمال الصالحة تلاوة كتاب وقراءة آياته. Делан китаб доьшуш хилар цу деношлахь, къаьсттина аяташ дешар, доӀанашкахь соввалар. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Къуръан боккъала дарба ду иза. Адам нисдо цо. Хьекъал долуш волу стаг, цунна некъ бу иза. Нийса некъ бу иза, أقوم. Уггар нийса хила болу некъ бу иза. ТӀаккха оцу исс ден чохь, оцу 10 ден чохь охьа хиъна стаг, Делан китаб царний цу тӀехь Ӏамалш еш, и доьшуш, ойла еш. Пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: الذي يقرأ القرآن, Къуръан доьшуш волу стаг, وهو ماهر به, и Къуръан дика довзуш волуш, говза а волуш, и хьаьнца хир ву къематдийнахь, مع السفرة الكرام البررة, АллахӀа шайна дика дина долуш долчу маликийн могӀарехь хир ма ву иза. والذي يقرأ القرآن, Къуръан доьшуш волу стаг, аьлла пайхамар, ويتتعتع فيه, гӀалаташ дохуш, шена лууш доцуш, хала а долуш, وهو عليه شاق له أجران. Цунна шиъ ял ю, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Тахана хьо цуьнца говза вацахь, хӀетте а Ӏамор ниет долуш, ла а ца лууш, дохуш ду ахь гӀалат, амма и шардан хьожуш, ницкъ ма кхоччу, нисса деза хьожуш, къахьегар ду цу тӀехь лууш дерг. Цундела, лераме бусалба нах, хан тӀекхочуш ю шуна вайна. ВаллахӀи, и 10 де тӀекхачарх терра, вайна Дала тоьхна йолу вай Ӏажал хан тӀекхочур йолуш ма ю вайна. Цу дийнахь, и Ӏажал хан, Дала вайна тоьхна йолу хан тӀекхаьчча, вайна карон дерг и цхьа хӀума бен ма дац. И хӀун ду? Дика хила йолуш йолу Ӏамал ю-кх иза. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Ва нах, сихо е, боху Дала. Шайн Деле гечдар деха, дикачу Ӏамалшкахь совдовла. إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ва нах, сихо е дика Ӏамалш ярехь. Иштта дика Ӏамалш ю уьш, аша и дика Ӏамалш йичахь, шуна бекхам хир болуш. АллахӀ Дала шуна бекхам бийр болуш. ТӀенца бийр бу шуна бекхам? Ялсаманенца бекхам бийр бу шуна. Муха ю ялсамане? Йоккха ю иза. Дуьненан стигалан юккъехь дӀахьаьжча гуш йолу йоккха юкъ цуьнан, оццул йоккха хир йолуш йолу хьуна хин долу дакъа цу ялсамани чохь доккха ду хьуна. Боккъала ша и кечдина ву хьуна шех кхеринчарна, боху Дала. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وتنافسوا في الأعمال. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. ХӀокху деношлахь, тӀедогӀуш долуш долчу деношлахь къаьсттина дикачу Ӏамалшкахь совдовла деза вай. СагӀа даларца, Ӏибадат дарца, доӀанаш дарца, иштта вай хьаьж дан боьлхуш болчу нахе весет дарца. Къаьсттина Ӏарафат дийнахь дина долуш долу доӀа АллахӀ Дала жоп лучех ду. АллахӀ Дала жоп луш йолу меттигех цхьа меттиг ю иза. Цундела, лераме бусалба нах, боккъала само ю-кх вайна тахана тӀедогӀуш, уггаре шар чохь, деношлахь уггар деза 10 де ду вайна, оцу 10 денца само ю-кх вай тахана йинарг. АллахӀ Дала боккъала Шех кхера ма-деззара кхеринчех дойла вай. АллахӀ Дала цу дийнахь ян ма-еззара Ӏамал ян хьекъал, ницкъ, ийман лойла вайна. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها المسلمون، كل منا يتمنى أن يشارك حجاج بيت الله الحرام. Тахана хьекъал долуш волу стаг оцу 10 ден чохь уггар еза хила йолу Ӏамал хьаж дар ю элира вай. ТӀаккха и уггар еза хир йолуш йолу и Ӏамал яре сатесна хир вара-кх вай хӀора а. Хир ву-кх хӀора а бусалба стаг, цу 10 ден чохь хьаж деш хила велар со бохуш, сатуьйсуш хир ву и. Делахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьаж дан ца воьдуш висина волуш волу стагана АллахӀ Дала шен къинхетам боккхаларх терра, АллахӀ Дала шен хьикмат дика хууш хиларх терра, цӀахь буьсуш болчу нахана Ӏибадаташ ду шуна билгалдина. Церах цхьаъ хӀун ду аьлча, гӀурбан урс хьакхар, иштта Ӏийда ламаз дар, иштта Ӏарафат денахь марха кхабар, иштта цул хьалхара деношлахь марха кхабар, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Делан хӀусаме а ца боьлхуш, цӀахь бисина болуш болу, баха аьтту а ца хилла бисина болуш болу бусалба нах АллахӀ Дала йоле ца кхачош ца битина шуна. Уггар хьалха тахана вайна хаа дезаш дерг: ومن السنن المستحبة لمن أراد أن يضحي. Уггар хьалха гӀурба дер, и еза Ӏамал хилар, оцу деношлахь хии вайн цӀахь буьсучарна. И гӀурба дерехь шен бехкамаш бу, шен адабаш ду. ГӀурба де ният хилла волуш волу стаг, 23-чу августехь нагахь и нислахь, валлаху аӀлам, хьалхара де, ша гӀурбан урс хьакха ният долуш шена, шен доьзална тӀера, уьстагӀ бе, я бежан декъа ваха, я эмкал декъа ваха ният долуш волу стагана суннат ду. Цунна мегаш дац шен дегӀа тӀера чо баккха маӀар хадо, пайхамара билгалдинчу хьадис тӀе а доьгӀна. Цундела оцу тӀе а доьгӀна, иза хаа дезаш ду хӀора бусалба стагана. Массо а шарахь ца хиъча ца довлуш хӀумаш ду уьш, дицло уьш ца хуучунна хаа деза уьш. Амма цхьаверг ву иза, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хьадис: «إذا دخل العشر», аьлла цо, пайхамара, «وعنده أضحية يريد أن يضحي فلا يأخذن شعر ولا يقلمن الظفر». Цо шен маӀарш ма хедайойла, цо шена тӀера чо а ма боккхийла аьлча, хьикмат, والحكمة من ذلك, цуьнан хьикмат хӀун ду аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, أن يشارك الحجاج في بعض مناسكهم وأعمالهم. Хьаж деш болу нах чо баккха йиш йолуш ца хуьлу шайна тӀехь ихьрам долчу заман чохь. Иштта маӀар хадо йиш йолуш ца хуьлу уьш. Церах и тарвалийта, царна хуьлуш йолу ял цунна хилийта, иза хьикмат хила тарлуш ду цуьнан. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, أيها المسلمون، ومن أعظم شعائر يوم العيد وأفضل الأعمال وأحبها إلى الله وفي أيام التشريق ذبح الأضاحي والتقرب إلى الله بإهراق دمائها. يقول سبحانه: «فصل لربك وانحر». Вайн ма хаъара, и 10 де тӀедеача, 9 де дӀа а даьлла, 10-чу денахь Ӏуьйранна имамций Ӏийд ламаз до вай, цӀахь бисинчара. И Ӏийд ламаз дар, Дала Къуръан чохь шен хьокъехь аят доьссина: «فصل», ахь Ӏийд ламаз де, «لربك», хьайн Далла, «وانحر», ахь гӀурбан урс хьакха, аьлла шен хьокъехь аят деана хӀума ду иза. Цу дийнахь шен имамций ламаз дина, юха цул тӀаьхьа шен гӀурбан урс хьакха вахара. Иза еза сийлахь Ӏамал ю иза. АллахӀан герга вуьгуш йолуш йолчу Ӏамалех Ӏамал ю иза. Вай ислам дин тӀедале хьалха хилла болуш болчу пайхамаршкахь, ИбрахӀимал тӀаьхьа мел веана волуш волу пайхамар, церан шарӀашкахь хилла йолуш йолу Ӏамал ю иза, гӀурбан урс хьакхар. ТӀаккха тахана аьтту болуш, гӀурбан урс ца хьокхуш Ӏийр вац хьекъал долуш волу бусалба стаг, шен ницкъ кхочуш, ша ницкъ кхочуш волуш цу деношлахь. И гӀурбан урс хьокхуш долуш долу де, Ӏийд денахь, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа дӀадолалуш ду иза. Юха цул тӀаьхьа догӀуш долу кхаа денахь малх дӀабуззалц, кхоалгӀа де чекхдаьлла малх дӀабуззалц, вуьшта аьлча, деа денахь гӀурбан урс хьакха йиш йолуш ду вай. Цхьа де хьалха, цхьа минот хьалха хьаькхча ял алсам хилар билгал долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша гӀурбан урс хьокхучу хенахь шиъ ка бийна цо. И ка буьйчу хенахь цхьаъ шений, шен доьзалний, шен ахӀлан тӀера аьлла, и ният долуш бийна цо. Оцу хьадис тӀе а доьгӀна, гӀурбан урс хьокхуш волу стаг ният дича, шений, шен ахӀлан тӀерий буьйшахьара уьстагӀ аьлча, Ӏеламнаха цигахь хьукам лерина, велларг, дийна верг, ша верг, цуьнан цӀийнах волуш волу стаг оцу йолу буха вогӀуш ву аьлла. Цундела оцу ниятца бусалба стаг цӀийнан дас уьстагӀ а эцна, я эмкал декъа а вахана, ворхӀалгӀа декъа, я бежан декъа а вахана, оцу ниятца гӀурбан урс хьакхахь, гӀурбан цо хьайба ехь, оцу ниятций цо ехь нагахь санна, шений, шен цӀийнан ахӀланний тӀера аьлла, оцу ниятца: «Бисмиллах, Аллаху акбар! Бисмиллах, валлаху акбар!» аьлла, урс хьаькхча, ша шен куьг урс хьокхуш, нагахь ницкъ кхачахь, хӀунда пайхамарх тарвалархьама. اقتداء بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамара, цуьнан асхьабаш шаьш урс хьокхуш хилла, шаьш юьйш йолчу гӀурбан хӀуманна. Амма оцу гӀурбан юьйш йолу хьайба хьо тӀекхоччохь и хӀума яцахь, кхин стаг векал ван бакъо хилла. Кхин стаг векал вина, оцу стаге ас хьо векал ви сайн цӀийнан охӀлан тӀера гӀурбан урс хьакха аьлчхьана, вукхо ша къобалде аьлла, юха ша и уьстагӀ буьйш. Оцу хьанехний, цуьнан цӀийнан охӀланний ният дина, «Бисмиллах, Аллаху акбар» аьлла, цо и уьстагӀ бийча, я бежан, я эмкал декъа вахча, ял хуьлу цунна. ГӀурба тӀера долу цунна. Дукхах болчу Ӏеламнаха гӀурба дер ваджиб ду аьлла, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, гӀурба де таро йолуш, гӀурба ца дуьйш волу стаг ша Ӏийд дечу метте хьа ма вогӀийла аьлла. Оцу хьадис тӀе а доьгӀна, дукхах болчара ваджиб ду шуна, тӀедоьжна ду шуна аьлла. Цундела ницкъ ма-кхоччу, вайна хаа дезаш кхин хӀун ду? И гӀурба дуьйчу хенахь оцу гӀурбан шен условеш ю, шен бехкамаш бу. Уггар хьалха, فأولها أن تكون من بهيمة الأنعام. ГӀурба дуьйчу хенахь, иза хьайбанах ца хилча, гӀурба тӀера долуш дац. Эмкал тайпанах хила еза иза, я бежан тайпанах хила еза иза, я уьстагӀ тайпанах хила еза иза. И кхо хӀума бен гӀурбан мегаш яц. ШолгӀаниг а, хенаш билгал хила езаш ю вайна. Нагахь эмкал юьйш елахь, 5 шо кхаьчча хила еза иза, эмкал тайпанах йолуш йолу хӀума. Бежан тайпанах йолуш йолу хӀума 2 шо кхаьчча хила еза. Нагахь санна газа тайпа елахь, шо кхаьчча хила еза, уьстагӀ тайпа и балахь, тоьлуш долу даш тӀедоьгӀчу Ӏеламнехан, 6 бутт, 7 бутт кхаьчча, дегӀе хьаьжжина мегаш хилар ду уьстагӀехь. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, кхоалгӀа бехкам хӀун бу аьлча, вай гӀурбан юьйш йолчу хӀуманна цӀена хила езаш ю иза. Шегахь долчу сакхтех, бӀаьрг боцуш, я лерг доцуш, я ког кагбелла дӀаяхалуш йоцуш, я багара цергаш охьаэгна хила езаш яц иза. Тоьлла хила езаш ю иза, ахь юьйш йолу хӀума тоьлла а йолуш, шен мах болуш, волехь ерг хила еза иза. Иштта уггар дезниг а оцу гӀурбан юккъехь хаза ма Ӏаш йолуш, юьхь-сибат Ӏаьржий долуш, когаш болу агӀо Ӏаьржий йолуш, дегӀа тӀехь уьстагӀ и тайпа ка бер, иза сийлахь ду делахь, и саннарг кара ца беача, кхидӀа берг а сакхтах цӀена хилчхьана юьйш йолу хӀума, шен бехкамаш хӀун ду хьожуш, йийчхьана йолуш ю иза. ПхоьалгӀа тӀаьххьара бехкам хӀун бу аьлча, шен хен чохь йийш ю и хӀума. Муьлхачу хенахь йийча ца мега иза. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа. Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа, кхоалгӀачу дена, Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа, ташрикъ денош олу царах, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа де ду. Эцу кхоалгӀачу дена тӀаьхьара малх дӀабузале, оцу деа ден чохь нисъяла езаш ю хьайн урс хьокхуш йолуш йолу хӀума. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, уьш вайна хаа дезаш долуш долу хӀуманаш ду хӀокху деношлахь. Вайн хӀорамма ян езаш йолуш йолу Ӏамалш ю уьш, АллахӀан такъарруб, АллахӀан герга вахар ду иза. Ӏибадаташкахь соввалар ду иза. АллахӀа дина долу омра кхочушдар ду и: «فصل لربك وانحر». Аша ламаз де, Ӏийд, аша гӀурбан урс хьакха, бохуш долу Делан омра кхочушдар ду иза. ТӀаккха тахана хаттар кхоллало цхьаболчий. Тахана дуьненан еа маьӀӀехь мацалла леш бусалба нах ма бу. Оцу бусалба нахана хӀун до вай? Оцу бусалба нахаца бала боцуш, ваьш долчу меттехь вай гӀурбанаш дузуш Ӏа вай? Алий, готта а чӀогӀа диканиг хуьлий дӀахӀутту. Хьо бусалба нахах дог лозуш валахь, гӀурба тӀекхачале бу хьуна и бусалба нах, са гатдеш нах, шайна далуш долу дакъа накъосталла лоцуш. И хаалахьний, и дис ма делахьний. Амма гӀурба тӀедеанера аьлла, гӀурбан шаӀира, обряд ислам, бусалба дин билгалонаш ю уьш бусалба нахехь йолу, и дӀаяккха ма гӀерталахь хьо. Бусалба нах бехачу меттехь, бусалба нах гӀийла бацара аьлла тӀера йолуш яц иза. Бусалба нах бехаш хилчий, тӀера дӀадолуш ду, гӀийла болчу меттехь де деза аьлла меттиг яц шарӀехь. «فصل لربك وانحر». Хьо волчу меттехь шаӀира ю ахь гучуяккха езаш, хьайн ницкъ кхочуш валахь, амма бакъ ду, хьо ницкъ кхочуш вацахь, «فاتقوا الله ما استطعتم». Шайн ницкъ кхочург де боху вайга Дала. ТӀаккха ша ду, кхечу меттехь векал вина. Кхечу меттехь верг векал вина, цо хьуна тӀе гӀурбан урс хьакхар. Юха цул тӀаьхьа шолгӀаниг ду вай хаттар билгалдан дезаш, чӀогӀа лазаме. Бакъ ду, тахана цхьа нах бу, хаза нехан санна юкъаихкина, гӀийлачу мисачу нехан, дуьненан еа маьӀӀехь са гатдеш. Царна хӀун дина? ГӀурба цаьрга кхачуьйтур дара техьа, цаьрга хӀун дина? Яа хӀума кхоллуьйтур яра техьа бохуш, са гатдеш нах бу. ТӀаккха и тайпа нах вайна юккъехь хилча, جزاهم الله خيرا, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла царна, вайн ницкъ кхочург дар тӀехь ду вайн. ХӀоранна декхар ду вай. Цаьрца дакъа а лаьцна, церан декъа а дахана, цӀе тоьхна хӀоккхул, оццул аьлла билгал дацахь, я цара билгалдаьккхина, цхьа даьхни далахь, хӀоккхул даьхни ду аьлла, царна тӀекхачор долуш, амма царна и дӀаделлера аьлла, хьо волчу меттехь дерг ца дуьту ахь, хьо волчу меттехь дерг кхочуш до ахь. Иза хьуний, хьан доьзалний тӀера ду. А царна дӀадоӀуьйтуш дерг табарруӀ ду хьан. ТабарруӀан, хьайгара, цӀеначу даггара Делан дуьхьа сов волуш диканиг дарехь, цаьрга и гӀурба дайта. Цаьрга юург мега оцу Ӏийд денахь, царна самукъа даккха, церан самалха даккха, хӀунда аьлча гӀийла миска стаг Ӏийд дечу денахь даха ма доцучу хьолехь хилча, вайна массанна а дуьненан еа маьӀӀехь болуш болу бусалба нахана сингаттам бу и боккха. Цундела аьтту боцуш болчу нехан декъа вахар шена лаца луччул, цаьрга цу дийнахь царна иза праздник хилийта, и деза де хилийта, дакъа лацар хӀоранна декхар ду вай. فاتقوا الله عباد الله واستعدوا. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. وصلوا العيد مع إخوانكم واعلموا أن للعيد آدابا وسننا. Иштта Ӏийд ламаз дита ца деза. Массара цхьабосса дӀахӀиттина Ӏийд ламаз дан деза. Цуьнан адабаш дийцина вай. Цуьнан бакъонаш йийцина вай хӀорамма. فلنحذر مخالفة السنة. Вай лардала деза суннатан дуьхьал дахарх. Пайхамар боххург дан дезаш ду вай. Пайхамар йина йоцучу кепара Ӏамал йича, Ӏамал къобал хуьлуш яц. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Пайхамар йина йоцучу кепара Ӏамал еш волу стаг Дала къобал йийр йолуш яц цуьнан иза. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, денош дисдан ца деза вай тӀедогӀуш долу. Оцу деношлахь сема хила деза вай. Оцу деношлахь Ӏибадат, Ӏамал сов яккха еза вай. Комаьрша хила деза вай. Далуш долуш долу Ӏибадат тӀехь кӀадо ян ца еза вай. АллахӀ Деле доьху вай боккъала: اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. АллахӀ Дала бусалба нах толабойла дуьненан еа маьӀӀехь. АллахӀ Дала бусалба дин ца дезаш болу нах охьатаӀабойла дуьненан еа маьӀӀехь. وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Деле доьху вай боккъала бусулбанех хьал дуьненахь а, маьӀехь Дала тодойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. АллахӀ Деле доьху вай боккъала цхьа а бехк боцуш, Ӏенаш долуш долу цӀераш АллахӀ Дала совцадойла бусулбанех, цӀераш Ӏенаш долуш долу. АллахӀ Дала зуламхой совцабойла. АллахӀ Дала зуламхой хӀаллакбойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا. АллахӀ Дала боккъала шех кхерар лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.